Мэҥэ Хаҥалас улууһун оҕо спортивнай оскуолатын хайыһарга аһаҕас чемпионата буолан ааста. Күрэхтэһии Ураһалаах алааска ыытыллан, оҕолор бу күн сибиэһэй салгынынан дуоһуйа тыынан хайыһарга астына турдулар. Оҕо спортивнай оскуолатыгар хайыһарга уопсайа үс тренер үлэлиир. Быйылгы үөрэх дьылыгар хайыһардьыттар бастакы сезоннарын аһан саҕалаатылар. Бу күн Төҥүлүттэн, Павловскайтан, Хорообуттан, Бэдьимэттэн, Быраматтан, Тиэригиттэн, Майаттан уонна Уус Алдантан үөрэнээччилэр кэлэн кыттыыны ыллылар. Ураһалаах алааска быйыл саҥа хайыһар суола оҥоһуллан, аны мантан инньэ хайыһар күрэхтэрэ манна ыытыллыахтара. Аны инвентарь дьахай дииллэр, оҕолорун тиэстэрин инвентарь үчүгэй хайыһар, үчүгэй бачыыҥка. Аны билигин хайыһарга видео оҕо киви хайыһар наада диэн билиҥҥи бу классика уонна коньковай диэн инвентарь онон ыарахан буолан дьиҥинэн оҕо маассаба сөттүү үчүгэй бөҕө буоллаҕа дии. Хайыһар спорта мин бу Холобур, күһүн уонна саас ыытыахха диибин. Маньыгар күрэхтэһиитин оччо маассабаһы үчүгэй буолуо этэ. Кыра, орто уонна улахан саастаах оҕолор саастарынан арахсан 500 миэтэрэттэн саҕалаан 4 километрга тиийэ хайыһар классическай көрүҥэр илин-кэлин түһүстүлэр. Саамай кыра саастаах кыттааччы Бырамар оскуолатын маҥнайгы кылааһын үөрэнээччитэ Коля Нестеров аан маҥнайгытын күрэхтэстэ. Мен алта саастаахпар биирдэ эмит дьиэм таһыгар ханьардаабытым. Уонна бу хаамыы бастакы күрэхтэһиибэр дьон. Хаһыс кэлди? Элбэх баҕа кытынна дии. Биир киһини кыайды. Тохсус дьиҥҥэ тахсыс кэлиэхтээдиннээх охтуотаан дьоллор тохсус кэллим. Оҕо спортивнай оскуолатын хайыһарга аһаҕас чемпионатыгар кыттыбыт хайыһардьыттар бу күнтэн астынан дуоһуйан тарҕастылар. Зоя Герасимова, Валерий Павлов, Саха телевидениетэ, Мэҥэ Хаҥалас.